Cengiz Aytmatov'un Deniz Kıyısında Koşan Alaköpek romanını neden okumalısınız? Aytmatov her eserinde benzer şekilde geleneksel mitleri, efsaneleri, anlatıları bir anlamda yeniden ve yaşadığı çağa uygun olarak tekrar anlatır. Aslında modern bir hikaye anlatıcısı, modern bir mit yaratıcısıdır. Bu kitapta insan ve doğa ilişkisini eski hikayelerden de, eski anlatılardan da yola çıkarak o efsanelerle iç içe geçen müthiş bir anlatıya çevirir. Roman Isık Göl etrafında yaşayan bir balıkçı ailesinin hikayesidir. Dede, baba ve torun bir balık avına çıkarlar ve biz o küçük kayıkta geçen büyük hikayeyi okuruz aslında. Bu roman Cengiz Aytmatov'un her kitabında aşağı yukarı beslendiği geleneksel anlatılar, mitler ve efsanelerin onun hikayeciliğini nasıl geliştirdiğini, nasıl etkilediğini anlamak için mutlaka okumanız gereken bir kitap.